Assalamu alaikum báiyain ókkol. Báiyain ókkol, insánor duniyair mazé ziyán biggánottu aré bóle sóiyi hotá asé, sóiyi jiníc asé, yían óilde moot. Mogor ze uggúa Sádullar sóror mazé fór molói saá faccíl, Molana Abdul Jobbor. Añára nizor ate hasór nizor murubbi ókkolóttu fúintam de, íba ek motta Sóudi Arofor mazé entehal óil, ar ek motta Kos Bazaror mazé entehal óil. Las bar zeré óiye yá uggúar entehal íba óilde Sádullar sórota, nizor decór mazé óilde yá. Báiyain ókkol, historikeli zodi añára saidde óile, yián ekkán eén namumkin hotá, ziyánoré kintu biccác zon boro muckil. Akír añára tóile sai, fór molói safor ze hodin keramot accíl íinor uzu. Báiyain, fór molói saf kintu Briticor zobanar mazé óilde yá. Fór molói safe ze sular mazé yá uggúar keramottín dahár, é sular mazé Briticor zobanar hókumot accíl Bormar mazé. Iín biggín 1900-or foror zobanar hotá hoóidde onoráre yá. Keramot nombor 5. Báiyain, ekbar Mondhúr ekkán jaáñs Boli Bazaror mazé mal loiyóre, pecenjar ókkol loiyóre aiccé. Ze jaáñssanor é zobanar mazé nam hoitó de Házi Baba. É Házi Baba jaáñs yían ze sular mazé manúic ókkol mal wagaira biggín luth óigiyoi, tarfor Boli Bazarottú ammatta Mondhúr mazé bacá dibálla bóliyoré redi óiye. É sular mazé fór molói saf zennó hoiyé yá, keramot ola uggúa insán, supar pawar asé de uggúa insán, zennóre Ingirazir mazé supar hiumen bóliyoré hoó de eriya. Yá uggúayoré asimbir mazé buthor mazé ze hodin manúic asé, buthor zimmadar, ítararé hoódde ki añáre tuló. Tarfor fór molói saforé notulíyoré buth yían zargói. É zobanar mazé kintu jaáñs gasór adde córor accíl de yá. Akír buth yían zaite zaite fór molói safe hoódde ki, tuáñra añáre buthor mazé notulíyoré hoddúr dúre zai faro sai. É sular mazé buth yían zaite zaite Morik koumor mazé bóle uggúa bodda kum accíl. Kum yíanor mazé zonor fore buth yían bazí giyói. Toi buth yíane boóut hotún fan meénnot gorónor fore yíanttú lori faijjé de yá. Buth yían ze sular mazé Mondhúr mazé foóñiccé, tóile ére fór molói saforé dekér maincé. É sular mazé maincé hoitó sádde ki ré babbái, fór molói saforé te buth añárár gánor mazé nótulér ar añárár gán eddókot aiyóre hóraf óigil goi. Fór molói saf honókkan sáwari sára, garí sára, noo sára, sáman sára, buth sára Mondhúr mazé keéne foóñsilo? Eén hoiyóre becá becí manúic ókkol taajufi óiye. Keramot nombor 6. Ekéfor mazé zekkán buth asé, yíanor mazé ze sulat fór molói saforé nótulé, é sular mazé buth yían estát foijjonto nolor, lori sori nofarér. É sular mazé pabilik ókkolé ki hoitó sár, noó fór molói saforé zetún foijjonto buthor mazé onorá nótuló, étun foijjonto buth yían estát noóibo. Manúic ze sular mazé hotá yían hoiyé, é sular mazé buth sola de ze hodin manúic asé, kepten, ítara hoitó sádde ki tóile yá uggúaré tuló. Toi tarfor buth yían yíanttú lorai faijjé eén hoitó sádde yá. Akír fór molói saf eén uggúa mochúr manúic óileyó, fór manúic óileyó, fór molói saforé buthor mazé ikká uikká kiyólla notulé eén hoitó sailé, ze sular mazé fór molói safor bála din aiyé, é sular mazé fór molói saf mozul mikká ói zagói. Zeén néki íba foóila zeilla accíl éilla mikká notáito. Yá uggúar ekká matá hálka ói zaito de eriya. Yíanolla bóliyoré becbák maincé yá uggúaré buzé de ki, fór molói saf honó fór de noó, yá uggúa ín cótani goré de, yá uggúa uggúa bodda fol. Tóile maincé asfis buzí faijjé de ki, yá uggúa duniyailla fol de noó, bólke yá uggúa Allar fol de. Keramot nombor 7, jeélor histori. Ze sular mazé Mondhúr mazé, yáni uggúa maincór duanot zaiyóre hoódde tui nomás ká noforos, ar uggúa maincór duanot zaiyóre hoitó sádde ki tuáñr mafor mazé thík nái, ar uggúa maincóre hoitó sádde ki tuáñr yíanor mazé betailla. É sular mazé kissú maincé boddac gorí nofariyóre, fór molói safor ferecani yíanoré ítara kontról gorí nofari, fulicoré gosái di félaiyé fór molói saforé. Akír yá uggúar gaar hálot loiyóre, matá uta loiyóre buzá zadde fulice yó báfedde ki, ibá asóle matá mentel mikká manúic de. Toi hotá yían fulice báfiyoré fór molói saforé 2-3 din foijjonto jeélor mazé raikkíl. 2-3 din rakónor fore tarfor din cúkkurbar óibo de yá. É sulor mazé fór molói safe bicí hoicáli gorér. É sulor mazé fulice jeélor zekkán doroza asé, ére zeggúa tala asé, íba kúli noder. Toi akír Forimoloi Cafore ze sular mazé thala kúli noder, Forimoloi Cafe bicí hoicáli gorér. Forimoloi Caf ze sular mazé bicí kucíc gorér, cáyed yían Allar ekkán rahámot óit fare. Forimoloi Cafore ze ekkán jeilor mazé raikké yíanor ze ekkán doroza asé, yían sai Forimoloi Cafe engorí thélan maijjé ar thalawá kúli giyói. É sular mazé Forimoloi Caf neillá iya. Neelonor fure fulic ókkole báfedde ki thala ibá eto boro bodda. Ibáre keéne manúic ibáye kúli failló? Eén hoiyóre thana sara íba foijjonto ammúk mikká accíl. Toi Forimoloi Cafore nomásó foittó diyé, eiyó di félaiyé jumár din. Keramot nombor 8, uggúa thana sarar bouwor hámilor estóri. Báiyain, añára yián hoói fari de duniyair mazé beggúnottu aré ze hodún don dolot asé, maincé é don dolot ín kintu kabosor foicá, zaga zobin, bilding, cúk cantire gone de no. Akser maincé don dolot gone de haré, bála sombottí gone de haré, fuain dóre. Yíayo uggúa thana sara bicí ferecan óiye. Kiyólla hoilé, é thana sara íbattú zedúkkun fuain asé beggín zerfuain, uggúa morot fuain noódde étalla bóliyoré. Ar din Forimoloi Cafore ze sular mazé lot faiyé, é sular mazé hoitó saádde ki, Moloi Caf, one uggúa bicí Allar oli manúic, Allar bicí dháke dhaikká manúic, añár bouwáre ki tuñí dua do. É sular mazé Forimoloi Cafe hoitó saádde kiyá, no, añáttu zedúkkun fuain óiye beggín óiye de ki maiyafuain, mogor uggúa morot fua noór étalla bóliyoré hoitó saádde. Toi akír é hótagán Forimoloi Cafe fúniyoré hoitó saádde ki, morot fuain, maiyafuain, iín aññí di de no, iín Allaye de de, tóile aññí iín di no fari. É sular mazé Forimoloi Cafore thana sara íbaye hoitó saádde ki, yíayo aññí tuñí do eén hoitó saádde no. Tuáñr ze uggúa Alla asé, íba tuáñr loiyóre bála de étalla bóliyoré, tuáñr hotá noféle hísafe tuáñre uggúa añár bouwor uore dua goríbolla hoitó saádde. Akír é hótagán fúnonor fore Forimoloi Cafe dua maiggé, é thana sarar bou íbattú morot fua óibolla bóliyoré. Akír yíanttú dua donor fore saádde maiyafua íbattú ódode morot fua óiye. Toi tarfor Forimoloi Cafor ére thana sara íba fua ónor fore zaiyóre Forimoloi Cafore nicí ucí fot dórer fán gorér. Zeén néki mokadde Bormá dórmor mazé fora ókkolór ebadot goré, yíayo Forimoloi Cafore fuze fán gorér. Tóile tuñí uggúa kolpona gorí soó, é hísafor uore Forimoloi Cafore hoilla izzot gorédde yían. Keramot nombor 9, Forimoloi Cafor intekal. Báiyain, historical zodi aññí estadi goijjí de é motafek ódde óile, aññí bicí maincóttu, bicí murubbi ókkolóttu aidiya loiyí, estóri atáiyi. Tóile kissúye hoitó saádde ki, Forimoloi Cafor moot Saudi Arabiyar mazé óil, Idgár mazé óil, Kosbazaror mazé óil, lasbar ze uggúa Forimoloi Cafor intekal óiye yían óilde nizor decór mazé, Sadullar sóror mazé óil diye. Yíani sairgán zagar mazé Forimoloi Cafor intekal ónor fore ze uggúa sair motor mazé Forimoloi Cafor moot óiye, íba sóiyi eén hoitó saádde. E hotá yián loiyóre bicí manúic ókkolóttu estadi goríyoré saiyí, risác goríyoré saiyí, ze hodún yá uggúa dhákor báinain, éilla hodún manúic asé, ítarattú ze sular mazé fusár loiyí, ítara hoitó saádde ki yían zútha hotá, yían noó. Forimoloi Cafor ze ekkán sóiyi moot asé, intekal asé, yían nizor decór mazé óilde. Tóile eré moijjé, uçé moijjé ze ekkán hotá hoitó bóle, yían manúic ókkolé antas goríyoré hoitó de, baráiyoré hoitó de. Báiyain, historically zodi añára saidde óile, Arkan hoóde dec yíanor mazé fir sáf ókkol bicí dindari manúic ókkol accíl. Ére bútore Forimoloi Caf zennó hoiyá, Molana Abdul Jobbor, ibáyó uggúa bicí bála manúic accíl. Akser maincé ibáre buzíto de fol. Mogor ibá kintu fol de sóiyi, hár fol? Allar fol. Báiyain, maf saiyúm onoráttu, añárar duwá Rohingya báiyain de bicí meénnotor sáñte The History of Mema hoiyóre uggúa kitab leikké. Kitab fó kintu aññí saiyí, aññí foijjí, añáttu bicí bála laiggé. Báiyain, onoráttu zodi kitab ibá foittó mone hoódde óile, e nombor gán mazé kol maribá. Báiyain, dórmor lihás loiyóre, historically zodi añára saidde óile, ze hodún bála bála manúic historir mazé maincé siní faijjé, ítararé kintu oinno oinno ze hodún manúic asé, ítara fol hoitó, fol boliyóre buzító. Zeén néki aññí onoráre ekkán cóñço mikká example di, aññí kintu nobi loiyóre tulana gorídde noó, onoráre ekkán buzáibolla hoitó saidde yá. Horé nobi ókkol, horé añárar díkka am manúic. Zeén néki Hozorot Muhámmad sallallahu alaihi wasallamoré fura Arob Bolke Persian Empire, Roman Empire, iíne foijjonto fool hoitó. Zeén niki Hozorot Isa alaihissalamoré Kiristan, Yuhúdi iíne yó fool hoitó. Musa alaihissalamoré yó fool hoitó. Añára duniyair mazé ze hodún bodda bodda kiramot dahái faijjé dé, Allar rahámot accíl dé manúic añára deikkí. Íinoré ezzone noóile ezzone fool hoiyé dé hísthuri kintu añára insánor zindigir mazé fair. Báiyain, añára hísthuri motafik zodi léla gorí dóile, añárár Arkan etódin foijjonto cánti accíl, zetódin foijjonto decór mazé eilla fir sáf ókkol, bála manúic ókkol accíl. Ze súlor mazé itarár dhíkka kimoti manúic ókkol duniyaittú giyói, yáloti kintu Arkanor mazé ocánti cúru ói giyói. Báiyain, onorár bol diya motafek aññí cárme acá goríyum dé Allaye óiyote basai raáile Arkanor mazé eilla fir sáf ókkol, kimoti manúic ókkol zeén tará accíl, ítarar beggín hísthuri aññí Allaye óiyote basai raáile añár cenelor mazé aníyum. Etólla onorá añár cenel loiyóre lagi dóro. Añár cenelor mazé onorá zodi nuwa ódde óile aziya Facebook page adde YouTube ceneloré sabskraib gorí rakó. Kiyá eilla hísthurikel jiníc iín kintu onorár zindigilla bóliyóre, onorár addada baddadar mazé hoilla manúic accíl iín zanibólla bóliyóre añár loi konek táko. Báiyain, cúkuriya, onorá añáre bicí bála bála komen goró etólla bóliyóre. Báiyain, yián óilde Fór Muloi Cafor hísthuri part 2 ya. Yar age kintu part 1 upload gorí félaiyí. Boóut zone kintu bídiyo íba yó fait faro. Assalamu alaikum.